nowy ulubieniec. Prezentuje się tak. Przypudrowałam sobie twarz tym pudrem z Vibo. Na pewno go dobrze znacie i pamiętacie, chociaż już mi się wydaje, że jest zapomniany, ale efekt, który uzyskałam, bardzo mi się podoba. A jak on pachnie pięknie. Naprawdę aż miło było go używać i dosłownie w parę chwil, parę sekund przypudrowałam sobie twarz, używając tego puszka z Hudy. Zobaczcie, jaki on jest olbrzymi. Naprawdę szybciej idzie pudrowanie twarzy. Krycie ma piękne, ten podkład dla bladziochów, kolor vanilla. Chociaż tu delikatnie jeszcze widać zaczerwienienia, ale gdybym nałożyła więcej tych pompek i tego podkładu, to pewnie byłyby zakryte. Moja polecajka dla bladzioszków.